Алагиры кӕцыдӕр уынгты цӕрджытӕм нӕй дон. Уый фӕдыл нӕ ӕрмӕджыты иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам, фӕлӕ та нӕм ӕрӕджы сӕ курдиатимӕ ӕрбадзырдтой Свободӕйы уынджы цӕрджытӕ. Ныр 10 азы дӕргъы тыхсынц, дон сӕм кӕй нӕ цӕуы, уымӕй. Уыдысты бынӕттон доны хӕдзарады службӕйы, Алагиры районы администрацийы дӕр. Фӕлӕ хъуыддаг цӕмӕдӕр гӕсгӕ хуыздӕрырдӕм нӕ ивы. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ ацыд уырдӕм. Цы базыдта, уый уын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Мӕнӕ кӕсут, сайын ныхас кӕй нӕ кӕнӕм, уый дон нӕм нӕй. Ма афтӕ алы бон дӕр. Дарчиты Диана цӕры Алагиры. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй йӕм ныр къорд азы дӕргъы нӕй дон. Хӕдзары та сты ӕртӕйӕ, уыимӕ ма дзы ис рынчын адӕймаг дӕр. Се ппӕтмӕ дӕр хъӕуы кӕсын. Ӕнӕ донӕй уал азы дӕргъы нал фӕразынц, зӕгъы Дарчиты Диана. Ер мӕнӕ нӕм нӕхимӕ куы бацуат, уӕд мӕнӕ ваннӕ кӕй хонынц, нӕ, ёй нӕм нӕхъӕн афӕдз дӕргъы дзы вӕййы дон. Сӕрдыгон уа, зымӕгон уа, ӕмӕ сӕм бацу мӕ сӕ бафӕрсай, кӕдмӕ ма тухитӕ кӕндзыстӕм, кӕдмӕ ма тухӕнтӕ кӕндзыстӕм. Уӕд фӕзӕгъынц мӕнӕ зымӕджы сын цъититӕ ныссӕлынц мӕ дон нӕй, сӕрдыгон дон саразынц цӕхӕрадӕттӕм уый тыххӕй нӕй. Ма мӕм вӕййы иу фарста, уӕхи хӕдзӕртты дӕр сезонмӕ гӕсгӕ нӕ вӕййы дон? Хӕдзары куыстытӕ бирӕ, уыдон бакӕнынӕн фӕхъӕуы сыхӕгтӕй дон ӕрбахӕссын, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕфснайгӕ дӕр бакӕной, уый тыххӕй. Хатгай дон ракӕлы ӕхсӕвыгон, фӕлӕ уый вӕййы мӕй цалдӕр хатты, зӕгъынц цӕрджытӕ, бахъӕуы сӕ ӕхсӕвыгон сыстын ӕмӕ дон ӕрӕмбырд кӕнын. Кӕцыдӕр ӕхсӕвты ракӕлы иу хатт, дыууӕ хатты, мӕ еуӕд ӕхсӕвы сысты, мӕ чызг дӕр ӕмӕ ӕрӕмбырд кӕны дон. Йе ртӕйӕ мӕнӕ зӕгъын, телевиденийӕн дӕр, водоканалӕн дӕр загътон, цалынмӕ мӕм куыд ӕмбӕлы дон уа, афтӕмӕй мӕнӕ ӕз нӕ бафиддзынӕн, афтӕ нӕ сых дӕр, дон кӕмӕ нӕ еу дон дӕр. Нӕ фиддзыстӕм, ӕргомӕй зӕгъын. Дарчиты та йын куыд радзырдта, афтӕмӕй уый кӕддӕриддӕр фыста донӕн. Советон рӕстӕджы ма сӕм хорз калд дон, фӕлӕ ӕрӕджы хъуыддаг фӕивта ӕмӕ йӕ бинонтӕ донӕн нал фидынц. Уымӕн ӕмӕ кърӕнттӕ сты афтид, сӕ хӕстӕ та цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕмбырд кӕнынц. Ахӕм уавӕрты сты сыхаг цӕрджытӕ дӕр. Донӕй нал ӕфсӕдӕм. Нал у нӕ бон ӕхсӕвы стын. Ӕхсӕвы сыст ӕмӕ та дон ӕрӕмбырд кӕ. Дӕ ваннӕйы донӕй байдзаг кӕ, дӕхи та кӕм хъуамӕ ныхсай? Бафӕлладыстӕм. Нал кӕдӕм ма бацӕуӕм. Ӕмӕ нын Бутаев дӕр загъта, дон уӕм нӕй мӕ ма фидут. Зӕгъын, уӕдӕ, дам, куыд акӕнӕм мах дӕр? Ӕмӕ та куыд акӕнон? Ныртӕккӕ ацы адӕм дон хӕссынц сӕ сыхӕгтӕй. Уыдон сӕхӕдӕг ӕрбауагътой дон иннӕ уынгӕй. Фадат кӕмӕн нӕй, уый та ӕнхъӕлмӕ кӕсы, дон ӕм кӕд ракӕлдзӕн, уымӕ. Цалдӕр азы дӕргъы нӕм дон нӕ кӕлы. Ракӕлы нӕм дон ӕртӕ сахаты хсӕвы. Иосафон хъуамӕ сыстӕм, дон сымбырд кӕнӕм, нӕ дзаумӕттӕ ныхсӕм ӕмӕ нӕ хъӕмбон дӕргъ нӕ цы дон фӕхъӕуы, уыдӕттӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм. Ома мӕнӕ сымах стут нӕ фӕстаг ныфс, бакуывтам уӕм, лӕгъстӕ уын кӕнӕм, уадз мӕ нӕ фехъусой, мӕнӕн иу гыццыл баххуыс кӕной. Ахӕм уавӕры ис Цыдаты Зинӕ дӕр. Дон ӕм нӕ кӕлы 10 азӕй фылдӕр, хӕдзары та бирӕ сывӕллӕттӕ. Уыдон цӕуынц скъоламӕ, хъуамӕ уой цӕттӕгонд, ӕхсадмӕ, итувӕрд, фӕлӕ та ацы бинонтӕм дӕр нӕй дон. Уый тыххӕй сыстын ӕртӕ сахатыл, цыппар сахатыл. Мӕ рӕвдз-рӕвдз-рӕвдз байдзаг кӕ ваннӕ, ботлатӕ, хӕринаггӕнгӕ, дзаумӕттӕ хсгӕ. Мӕ продолжаться кӕн уже, ӕвӕццӕгӕн, иу 10 азы. Мӕн нал у мӕ бон уже фынӕй кӕнын дӕр мӕм цӕуы, цы кӕнон нӕ зонын. Мӕн кӕдӕм нӕ бацыдыстӕм, мӕнӕ нӕ мэрмӕ дӕр бацыдыстӕм, доны хицаумӕ дӕр бацыдыстӕм. Мӕ ницы. Мӕнӕ куыд у, афтӕ у, ӕнӕ донӕй. Советон рӕстӕгмӕ ку Додасы цӕрджытӕ сӕхи хъарутӕй бауагътой дон, уӕд донхъуаг нӕ уыдысты, фӕлӕ сын ног хӕтӕлтӕ куы сӕвӕрдтой, уӕд дон нал калд. Ацы фарстайы фӕдыл адӕм сӕ курдиӕттимӕ цӕуынц доны хӕдзарады бынӕттон хайадмӕ, фӕлӕ хъӕуы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ӕмбӕлгӕ дзуапп нӕма радтой. Ацы фарстайы фӕдыл не сфӕлдыстадон къорд бацыди Алагиры администрацимӕ. Свободӕйы уынджы цалдӕр хӕдзары ис ӕмӕ сӕм дон донимӕ тынг ӕвзӕр сӕ уавӕр ӕвзӕр у. Фӕлӕ вот мӕнӕ ӕртӕккӕ ног хицауад ис, афӕдз райдайӕн райдыдтой кусын. куыд Алагир коммунресурсы доны хӕтӕлтӕм чи кӕсы, уыдонмӕ. Ӕмӕ дзӕбӕх цырдӕй бавнӕлдтой. Знон дӕр уым уыдыстӕм, абон дӕр бацыдыстӕм, уже ӕркӕстытӕ кодтам, кӕцӕй йӕм переврезкӕ скӕндзыстӕм. Ӕмӕ йӕ ӕндӕр линийыл бабадтыстӕм уыцы хӕтӕл Свободимӕ кӕцы уыцы участокмӕ, уый. Ӕмӕ сӕм Сау фӕндӕй мӕ баныхас кодтам сабатмӕ, кӕнӕ къуырисӕрӕй райдайдзыстӕм. Сабатмӕ бацӕттӕ кӕндзысты асфальт, дзы алыгтӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй йӕм бынтон ма ныппырх кӕной. Ӕмӕ иннӕ къуыри уже райдайдзысты кӕнын ӕмӕ сӕм сау фӕндӕй хъуамӕ уым дӕр ракаладон. Дудиаты Барис ма нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ адӕмӕн сӕ бон у ӕрбацӕуын доны хӕдзарадмӕ ӕмӕ ныффыссын курдиат. Уым хъуамӕ бӕлвырдӕй ӕрфыссой, дон сӕм кӕдӕй нырмӕ нӕй, уый. Уыцы хъуыддаг конд цӕуы, цӕмӕй дон кӕмӕ нӕ цыд, уыцы цӕрджытӕн хӕстӕ ма ӕмбырд кӕной. Ныртӕккӕ дзы ӕнӕдон сты Свободӕйы, Советты, стӕй Октябрьскӕйы уынгтӕ. Къутӕрты Айдӕ Битеты Давид, ахӕм хабӕрттӕ.